Voy a intentar algo, ¿ya? Es un poco estúpido lo que voy a hacer, pero... A la mierda. Hola. Uy, chucha, salió. Uy. ¿Qué? Hola. ¿Qué hace? Hola. ¿Cuál es tu nombre? Uy, no me jodas, loco. Oye, no me jodas, loco. Ay, está Juan. Está aquí. Miren cómo camina por toda la casa. Se va por todos los cuartos como si nada. Hola. Uy, chucha, salió. Uy. ¿Qué? Hola. ¿Qué hace? Hola. La luz, raza. Esto está saliendo de control, raza. No se escucha que le pegan al tanque allá afuera. Esto se está saliendo mucho de control, raza. No sé qué esté pasando, la verdad, raza. Pero ese tanque le pegan. Ya es el segundo día desde que están pasando estas cosas. Y alguien que me pueda ayudar, déjenme en los comentarios, por favor. Gente, esto ya se salió de control, gente. Ya no puedo más aquí, gente. Ayuda. ¿Qué quieres? Déjenme en paz. ¿Qué quieres? ¿Quién eres? ¿Quién eres? ¿Qué quieres? Le pegan al tanque allá afuera. Eso se está saliendo mucho de control, raza.
That's not a coyote. That's a fucking person. I'm gonna get in the shotgun. Where's the dog? Hold on. Well, you better go now. No. That's not a coyote.